Kaham jotono, phari chwng tini khe ZPay o login password pokjaknai rokni bagwi ang video tubui phaikha. Ang puila swkang ani ZPay o thanai. ZPay o thangkha khe no OK rina kha. OK rina kha khe log out, log out khaina granai ang nokno phunukna bagwi. Log out khaikha. Hwnkhe o jaga o forgot password nok nuk khna, forgot password hinwi tong naidi. Je password pokjaknai rok ta. O forgot password iko ang tick rikha naidi aro. Hwnkhe oro click khaidi. Oro click khainai bwle, oro click khaikha khe example, suppose romdi ang ani ID no no risi wano, ZP736736. Hwnkhe o jaga naidi ani bumung phai paikha already. Hwnkhe submit, submit norok nuk khna. O submit o click khaidi. Submit o click khaikha khe o jaga o email phainai, nini email no choose khaina di. Nwng je email rimani a jaga o, a email no, oro ani email ang choose khaikha. Choose khaikha, naidi. Choose khaikha khe oro phaikha confirm, oro new password, confirm password. O jaga o nwng suppose romdi, nini password hwnkhe strong password kisa nango. Ang nokno phunuknai strong password bahai khe khlainai hwnkhe tabuk suppose romdi nini bumung Shakti phano wngkha. Oro Shakti rikha, 1970 rikha. Hwnkhe oro nwng special character rwi at the rate hash phano rikha. Hwnkhe same, same process nwng o jaga o puila swkang capital bai use khaikhe capital no o puilani je spelling no capital bai ma swinai. Oro S rikha, S kotor, SAKTI. 1970, hwnkhe same oro at the rate hash rinai. At the rate hash rimani yagulo hwnkhe nwng oro norok nuk khna, update, update password hinwi tongo. Hwnkhe update o khai rikha khe no wngwi thanai. Oro update khaikha khe no successful wngnai. Hwnkhe abo hai khe khlai di. Hambai aswkno tinini bagwi.